Breaking news. I wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. I wan open mouth again o. To dey search for the truth. Mock news na the place. Breaking news. Barara no dey look face. Mock news no dey look face. Truth to truth in talk well well. Bad politician run well well. Breaking news. Fake pastors run well well. Barara murder their case well well. Yo. I wan open mouth again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock news wan talk o. I wan open mouth again. Barara tell them truth o. No be every day I go just come say, "Hey, my people, my people, how una dey?" No, I no wan greet. I check my YouTube, I was surprised, I was shocked, I like to see say I still get only 18,000 subscribers, which is, make dem just say 19,000. Because say I get 100. The 100 wey una dey feel say I get so, I don market am because una dey feel say I don get 119 subscribers now. Una go dey feel say I market am. Some of una dey dodge, and I dodge, una go dey come dey dodge, dey watch me. Una no wan subscribe. Today, the news wey I get, na strong news. But if you no press that subscribe button, make I tota, as una feel say some of una get heart, who heart, I wan know, oh, una. I will not talk anything. I no dey talk to you wey don already subscribe. You understand what I mean? Because some of una, when you press again, if you press am again now, you go comot. Or you go meet totally. I dey talk to the people wey dey dodge, dey watch me. Are you a ghost? Ah, how can we have ghost worker, then ghost view? Are you, what have I done? Oya, do am now before I go go the news, because news plenty. And I know una wan hear wetin dey happen. Oya, wan hear, huh? When you do am so, problem dey. Problem no dey. My name na Party, one of Africa. Agboko be Maggi, you know the first person to buy Maggi to take what you cook, you know, see, only you go waka, you now buy the Maggi, you now put it inside the soup. Now see finish, now make the country don turn one film. Wike versus police. DSS boss versus like this. Operation wey Wike do, na make the animal dey waka like this. An appointment wey God give goat, na make the animal dey shit waka. Who dey wear white? You no dey play with oil. You wan stain yourself. So today mock news is not a small mock news, but it's a very big mock news. My people, we'll go straight to the reason why we are here. Moving on. Where I dey turn na for this country say if you no know person, you're on your own, or you're on your own. Una dey say na lie, na lie. But people go go worry na you. Former NDDC boss, those of una wey no know the woman, help this way and Akpabio get kwata kwata. He say because of the corruption, something something about money wey dey miss for NDDC. This news now na for my Niger Delta people. About 40 billion naira dey disappear, 100 and something. E go make vanish, kill willy, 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 willy. Even ghost no vanish reach money for Niger Delta. The woman say e dey sleep even during the time wey his spiritual husband wan take come. Wey wan come take, you understand, around 4 a.m. You know say 4 a.m. sleep. Na that time, if dem no press you that time, okay, na spiritual husband, you watch out. That is a critical time. As the woman just dey sleep, wey the spiritual husband dey come, first look, ko, ko, ko. Even the spiritual husband sef come dey say, "Ah, who goes there?" Before you look, na Nigeria police. So if you see belle, belle be like drum. They wear native like who dey go traditional marriage. Police wear native. What are you doing here? He say, "You are under arrest." Where warrant? They say they no carry am. The woman say no dey open. I did not can't you. Na there they put the do bruku, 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 bruku. If you see where they dey break door here, Nigeria police here and armed robber, we no understand. The woman say, "Who send una?" He say they no know, they dey see the woman come call me. The woman, ah, she never woman see you. The woman call me. He say, "Parara, you send anybody?" I say, "I no send." He say, "Can you help me check?" I call Wike. Wike say no be send them. Those of una no know Wike, na every day is the governor of Rivers State. You try this week, eh, you be my guy." I come lie say no be him. From there, Wike say he call CP. CP say no be him. Wike say he call this person, this person. So tey even me, I come call Boko Haram. "Hello, Boko. Are you among?" Boko say dem no dey wear better shirt. Dey go, you understand? Dey go mission o. Say dem no dey wear better shirt. I say, "Ah, who call be that?" I come even call kidnapper between Imo State and River. "Kidnapper, hello." He say, "Ah, we are complete o. We don't have any operation now." Ah, who wan come carry the woman? We no know. If you see where police dey break door, those of you never see am. Oh yeah, regade raba. The other SUV and the escort just left now. The second one is just leaving now. But the men that came for the arrest, they are still on ground. It's like they want to break in. Yeah. They want to break into the back door. They are hitting the back door. It's a bulletproof door. They are hitting it. As you can see, they want to hit their door out. They are hitting the door. They have breaked in. They have breaked in to the house. Three men just walked into the house. Momena! From there, na the governor come come. Oh God. Those of una no know the governor, na be this. Forget say voice do. Na something wey eat, the time wey small, na e cause am. He eat hot bole. You understand? That time he voice number. Na there come even dey tell them, "Move! Who say?" They say they no dey move. Na those of you who never watch the video, oh yeah, regardez là-bas. Okay, you, let me tell you. We remain here, sir. I say out. We remain here, sir. We have to come with us. Okay. With due respect, sir. I say out. Matter. All of you don't matter. Yeah, even the people have been here. It doesn't matter. Okay, okay, you leave. Can you imagine? A lady. What kind of society? What kind of society are we in? Can't you invite her to the police? That you come and all of you come. Can you invite her that she refused to come? I don't know. Excellency, ask them for their arrest warrant. Yes, out. Arrest warrant. Out. All of you out. What kind of society are we? Sorry. Okay. Early this morning, about 4 o'clock, I hear people were around my gate. I made some calls. I tried to reach the governor because he had told me that if I saw any strange movements, I should alert him since he issued the statement. So I tried to reach him. The phones were off, and then so I called some people. They said they might not be real policemen, so I should stay. They said they came to take me away. I said, "For what? Do they have a warrant of arrest?" They said, "No warrant of arrest." So I left it. About 6 o'clock, they broke the gate. And later, Senator Magnus Abe now called me that he had reached the commissioner of police, who said he didn't know anything about it. So the CP called me. I sent him my address. He came. They told me the CP was downstairs. The CP wasn't down, but I think he's the deputy commissioner of police. So I opened the door. They wanted to grab me. I now pushed back the door and locked it and went upstairs, got through to my governor. They tried to break the back door. It's a security door, so they kept hitting it for over 1 hour and they couldn't get access. So my governor came, asked them for the warrant of arrest, and why couldn't they invite me to the police? That I would have come instead of going to take a woman like a criminal. So the governor took me in his car, and here I'm refugee in the government house. You dey see am? Na there even the woman sef run leave her weave-on, run enter car, view. Women wey anytime, even if dem wan call, anytime wey dem see camera, all the women, una understand wetin I dey talk so. Before camera go come, una don wear una weave-on, una don wear weave-on. Wey kasala burst, former NDDC boss, e forget weave-on o. E run leave weave-on. Na over watch this thing and I say, country na cast re. Wetin even let me dey read the news no be wetin I dey show una since. Na because of the CP for Rivers State. Put am wey you dey do your face like River Niger bridge so. Eh? Dem say dem call you, you say you no send dem. Now you do interview, you say you dey aware of wetin dey happen. What dey happen? This country no balance. Those of una wey never watch am, wey the Rivers CP, Commissioner of Police, take dey talk say e dey aware. Oh yeah, Rigadiraba. Rivers State Command, Mr. Joseph Mukam, who is going to be addressing the press with regards to the recent developments regarding the, you know, intervention of the governor, Governor Wike, at the head of the former head of the NDCC. To you, sir. Good morning. Thank you. Thank you for joining us. We wanted to ask you, thank you so much for being on the Global Business Report on the Rise News. I wanted to ask you about the latest developments with what's been going on these last couple of days, you know, with regards to the governor's intervention, what happened at the home of the former caretaker MD of the NDDC. Your take, please. Yeah, what actually happened, the IGP monitoring unit came in for Abuja on a legitimate duty to invite the ex-MD to Abuja. But unfortunately, she refused to honor their invitation, but instead called the governor, who came and whisked her to Government House. Okay, but she, again, this is the exclusive on the morning show on the Rise News. She called in when they arrived at her residence. It was very early in the morning. I think it was about 4 a.m. or so. Usually, isn't there, you know, a prior, you know, protocol where there's an invitation officially extended by an email or a letter, you know, as opposed to just surprising someone at 4 a.m. in the morning? It wasn't a surprise as such. It depends on the urgency of the matter on ground. There's a serious petition which needs a serious solution. They came peacefully to invite her, but she resisted that invitation. Okay, and so the headlines today, I mean, the Governor Wike is now asking that there be an investigation into what's happened. So from your standpoint, will there not be an investigation since you're now saying this was an invite that was not honored? Is there no further investigation to happen at this point? Definitely, we expect the governor to turn her on because the officers were not on an illegal duty. If he is trying to say that he feared he want to protect his citizen, And now that he've realized that the officers on a legitimate duty, reasons goes to show that he should turn her over to police to continue their investigation, of which I believe he will do that. He cannot protect a criminal. Okay, well, are you, by saying you can't protect a criminal, I mean, she hasn't been charged with anything, has she? She's under suspicious. Investigation will show whether she's culpable or not. But when investigation is being obstructed, how do you come up with a conclusive investigation? Ta-da! So the reason why I do this last video na because of the CP. The guy ask you one question, the journalist, he ask you one question. Why you send people go for that time, and how many number? They say the number of police una send, no be here. If una even send that one enter Sambisa forest, Boko Haram for don stop fight. Why una send that number? Now you come dey talk. He say the woman have DSS guiding her, police guiding her, a lot of people, over 40 police are guiding her. I no come know whether the woman na buy police from Cotonou, or is she police from Cameroon, or from Ghana, or e get police wey e buy special police from Afghanistan. I no just understand this country. Na so that means if the rain now, police for shoot each other for this country. Country na, eh? Why they say una look for buyer for this country? Ah, she country na. So na see they just say no. E go better. I pity people wey still dey pray for this country. We always see prayer well. Pray for your life now and your escape route, because country na kind bloody. This country, and I dey watch Niger Delta youth for the past how many days now, wey all this thing dey happen. I never see anybody wey protest. But if e red, if any small thing, they just give una 1,000, una don call, "Federal government want to kill us. Hausa people want to kill us. Our oil, Hausa people dey use that thing dey," now, this one na people wey dey chop our oil, na dey talk about now. All of una, you silly now. I dey tell una say our problem is not Hausa. Our problem is not Yoruba. Our problem na we, our leader. Aye thief ya, they don thief us finish. Ushe 11, they call the phone, they call dey tell you say na dem o, the Hausa people. You now, you cannot read history. You just dey follow history. I don follow, I don look, look. I come say our problem is not the Hausa. Our problem is our governor. Your problem is your local government chairman, your councillor, your senators, your king. Na be your problem. See problem wey we get na NDDC. Money disappear now. Now we dey fight ourselves. Even no choko now. Make we go straight to another news. No time, okay, oh. One understanding. This news na for anybody, all my fans wey be other country people. This news na for una. Anytime if I dey here dey talk, una go say, "I just dey lie, I just dey lie." We get special police, special police for Nigeria, special police. If you see the way they take dey suffer them, special police now, they say they dey bush. I no know wetin special police dey do for, say, Saturday night, I no know. Nigeria special police, they say for the past how many days now, they never eat. Some dey eat ant, millipede and frog. They don turn some to Chinese people. One woman say he call her husband, special police, he call am o. The man come dey speak Chinese. Esha wọn tán yan, esha wọn tán yan, ọmọ àbá wọn tán tán. Even the woman confused. Even their wife wey dem dey stay, wey federal government give them, no light. Country na kporio. You see, I watch this thing, I shed tears because now even police now, their wife don dey protest. After wife now, their children go protest. After, you know, after wife go be their girlfriend. Then after girlfriend, then children. You understand? Police dey get police. If you baba, if you kill gunu, you understand what I mean now? Police wife dey protest how they take dey suffer for our country. Since I dey this world, I never see where even for hellfire, demon never even protest say devil dey use the thing dey do anyhow. But for this country, for this country, people are protesting. Guy, bring water for this. You understand? Those of you who never wash up, we are regarding mad, mad. Return them. Let them return them. Let them return them. We want to see them. We want to see them. We want to see them. Whoever is seeing this video right now, listen, the whole world. Yes, we know our husbands signed for this work as policemen. Yes, they have signed to serve the nation. But what is supposed to be given to them should be given to them. They should be taken good care of. Look at where they gave to us to stay. No light, no water, no benefit, nothing whatsoever. They are in the bush fighting, fighting on empty stomach. How do you expect hungry men to defend the nation? It will not work. What we are saying, the women, the ones that their husbands died, those ones, they just shove them outside without anything. Young women turning to widows. We don't want it anymore. If they know they cannot take care of them as special forces, if they know they cannot give them all these benefits, they should demob them, send them back to their bases. We are tired. We have turned farmers. Policemen have turned farmers. We don't want all this anymore. Please, whoever gets this video, send it to the appropriate quarters. Thank you. We no go gree o. We no go gree. We no go gree o. We no go gree. Special forces. We no go gree. Special wahala. We no go gree. This is coming in from Madalla. There is no movement at all. The road is blocked. If you look ahead, you will see that no car is coming, no vehicle is moving from Madalla to this side. The other side I'm going to show you now is coming from Kaduna. It's also blocked. There's no coming in from that side. Now this way is coming from Kaduna. There's no way also. There's no road. The road is blocked. The two sides, both coming in and going out of Abuja is blocked. There's no way at all. They are crying. They say they need the presence of the IG. They want to get the attention of the National Assembly, the attention of the Senate, and the attention of the press so that they can express their grievance. They don't have where they kept them. There's no light, there's no water, there's nothing inside the house, no food. The wives are hungry, the children are hungry. Seven of the men were just slaughtered on Sunday, and these women are hungry. These women are angry. The children are angry. Women, on the police, they will call the special police. Now they dey treat like armed robbers. So put the IGP. You see, the country na Savannah sing, country na Kporio. Okpore, Okpore, Ikejiri na na na, hot way rimire. You see, I even like to put this thing, no be you let me, na police general I wan talk to. You know say you dey enjoy. You know the reason why they are peaceful na dey suffer. If we the ordinary citizen we dey protest, no, na dem dey send come with una big belle, with una big big uniform. Uniform aweru ki alagbu. Una just wear uniform come like somebody wey dey work for share wey dem no make sure wey before dem give coverall. Una take am one yan. Na shey una don see dey suffer, dey suffer. This country no balance. Country na balancing, but una still dey talk say no. Na shey una don dey suffer. Omen, una never see suffer. The suffer go still dey continue until our roro, because any small thing, the armed robbers of this country, una go dey guide them. Una go dey clear road, clear road. We bin dey drive small small driving o, una go push us enter bush, and we dey even dey pay for road o. The road so no be free we take dey drive am, no, una dey even dey drive free o. And eko sa, and eko sa ni government yo, and we even pay tax yo. Me tight, me I tight sef, the thing don master me. That tight. Na tax I suppose talk, my boy. You understand what I mean na? Una never suffer reach. I no even need to even dey, but I just wan do am for some good police. Wey na let me dey even dey read, I know so I dey even dey happy say dey eji matu chama. Some lackadaisical people. Omo ojo Igbo banana, this your English, eh? I just learn am today. Lackadaisical. God, English na gan. We go straight on that is no time. Those of una wey dey take Viga 100, Trans, Refranol, Delay, that Delay sha, no be say I test am o. One of my friend na dey tell for the Delay, but I no dey talk about that. Those of una wey dey take things before you dey go fire okada man, you understand what I mean? I just dey use indirect dey talk am, imi tete wash. Woman, please, before when you bam yourself, know your gauge. Some of una, amanieni, una pipeline e no straight, that is, e no get good gauge. Some of una pipeline be like this, you understand what I mean? Na the pipeline I want to know gugunu ke abeni go, you understand? You go come still go take chance, delay, Viga 100, Refranol, wetin be the other one wey black wey dem dey put for cocoa, codeine. If una don charge, una head go dey bring smoke. Im armpit advantage, e go dey come dey raise like this. One of una colleague now, the pipeline don bend. As e dey fire, fire, fire for the hotel, take am easy. And you know say your pipeline no straight o. Pipeline wey wan hook e fish your pipeline wey na turn over. You wan do wetin person wey you understand. You understand? You wan do that kind thing. All those people wey you know say your pipeline do like this, e get the way God take create una, how una go take do things. But you wan go do wetin people wey their own be like this. You come say make you just go boom, ubeku. Some of una no know wetin they call beku. When you need, oh, which slang I go use now? But your uncle, they don too know am. You understand? That place so, it na Oruki Pomona. You say after the pomo, better bone dey that place. The surface now dey talk. I no dey talk about for the top. The guy now, he come go do miss. You understand what I'm saying now? I dey talk small small, make my pastor no hear because he dey around. Now he come go hit the bone. Bo! He cap una teji, he twiggy, everything e come be like hunchback. You understand what I'm saying now? It is now obey. If I dey talk, una go dey say, "Banana." Today, I go show una video for this one because a lot of people don dey feel say I no dey try for una. So those of una wey never watch am, because some of una, any small thing you wan bam, you wan hide, you wan hide spermatozoa, spermatozoa, anyone, you wan hide am for here. Omi rururu, 2 days e never come. E get one wey my friend spray. E just hear say somebody dey talk am. Dem dey call the thing. Oh, I no need to dey call the thing because if I still call out to take advice una, una go still go buy am. Na im people dey pay me so. Dem dey call the thing delay. Dem dey spray am like shiny. My friend go spray, somebody talk to am. Na so my friend take dey shout everywhere around. Who, who, hellfire, the hell na toroyo. You understand what I mean now? Till now, my friend never come. Na come we dey find now. We don find come go Abuja. We no see come. Come now we dey find now. We call the people dey. Saruma thief come now. Or somebody need to go meet pastor. So that pastor go answer, "What is your problem?" He say, "It's come. My come seize." I no just understand. And those of una wey never watch the video of the guy wey cap spoitalize or bentalize. You understand? See, if anybody dey there, remove am. You understand? This thing no be wetin I suppose show now because small children dey watch this show. But because of people go, some of una, I talk about South Africa this thing. Some of una come dey come meet me. I was surprised to see pastor dey say, "Can you send me the video to take step down?" Pastor, you dey say make I send you South Africa girls video with their hip hop. Make you take step down. Are you really okay? So una let me, I wan just give una this video so that una go watch, so that make anybody no come my inbox, come disturb me. But you men, you know say men no dey like men. Something. So this one na women I go, you understand? But that guy get it so, and those of una wey never watch am, oh yeah. So wetin I dey talk so, this thing no be say I no wan really show una. I for show una this thing, but you need to give your life to Christ. As I wan really show una so, some of una don dey shine like ogoro, your eye don open. Oh, God say the other news, there's nothing, no video. I just come advise una. Now. No be only Nigerian pastor na dey see prophecy. No be only una dey think say plane wan crash, corona wan come. One pastor for Ghana don call out. So dem Niger or Niger or Niger, o dey na confuse you. Eh? Those of una no know the pastor, na be this. You are welcome. Your first time on Mock News, huh? Thank you. The pastor, you dey see vision, eh? Anything wey you see must dey come to pass. Because no be every time I go come here, go come dey come talk about pastor say no dey try, una come dey insult me. Some of una come come my inbox, dey threaten me. You are playing with fire. You are playing with fire. Oshana, even me need fire because my stove don finish, my gas don finish. But this one I wan talk about pastor now in a good way now. If you no come the inbox, come tell me say, "Parana, thank you, I will conk you." This pastor wey Buhari, wey dem wan do our election, na this pastor for Ghana, the guy dey see, the guy dey see anything wey you wear, he burst out with na, if na black, he go see am. He go tell you say this thing is black. Asa, pastor dey say yes. When dem wan do our election, when the pastor call out, he say dey see say people go win. We don wan win. Those who never watch the video wey dey talk about who go win for our election. Oh yeah, regardez là-bas. You have prophesied that I've been President, led to prophesy. You have been inspired to prophesy that President Mahama is going to win the next election. Yes, please, sir. Other prophets have said something completely opposite. Okay, sir. Whatever you say today, is it a fait accompli that President Mahama will win, irrespective of what happens? Okay. Or is it that kind of prophecy that President Mahama needs to, as they say in Twi, to tu anamon to win? Thank you. So that if December comes and for some reason President Mahama doesn't win, and I call you, I say, "Prophet Nigel, the Bible says that the prophet who prophesies and it comes to pass. You said this, it didn't happen." And then you tell me that because I told him and he didn't do what he has to do. Whatever you say today, is it final? Because I'm going to put that question to you. Whatever I'm inspired to say. Thank you, Paul. Paul, if we should vote tomorrow, President Mahama will be the next president elected. From where I sit, where I sit as a prophet of God, what I've seen, even last Thursday, December 7th, I saw by 8th, 9th, 10th December, they will declare the election. And President Mahama will be elected as the president of Ghana. But I saw again that the NPP will push using the tool of the EC to rig. The Lord told me, without mincing words, that this election is spiritual and vigilance. Anybody that has eyes, anybody that is not biased, that has eyes. Don't forget that I'm a prophet of God. I've never met President Mahama. I have no interest. In fact, I You have never met President Mahama before? No, one on one, I've never met President Mahama before. Never? Never. Till this day? Very well so. I've never met President Mahama. Well, una feel say I dey the other side. No, I dey this side. A lot of people, they dey disgrace Christianity, and these are one of them. He say Buhari go lose because of you. I go bet before I see Buhari win. You see? Now the same man don call out again. Say Nana Akufo-Addo, the Ghana president, that tall man. You know Ghana president, you know say very tall. He say go lose. He say na the other one I go win. Like the way they take give Atiku, give Atiku hope. Before we look things, you understand what I mean now? E don start again. Those of you that never watch am, regardez là-bas. Please subscribe and click on the little bell for more updates. The ruling party in Nigeria, they'll lose abysmally. The 2018 election, they should forget it. Because Nyame nsa afi wɔn so. Meda hɔ nom ɛno a na Awurade baa me ho. The opposition party in Nigeria next year, they are going to win. Mami, the next Number 1 FM, 105.3. Me na me di kan hyɛ yɛ. Wa record. Ɛbɛbɛ mu. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hello. But man, the problem we get for West Africa, some of the problem is not just politician, it's you, all these prophets. No, na be the problem we get for Africa. Una problem even big pass this country, and some of una na like this. Anytime for election, una just call God. E come be like say una dey follow whether God now don even get voters card. I no know. You guys are, oh, Father Lord, forgive them. Because if I no correct them like this, because they dey fool too much, according to God. They fool too much. They, They no dey hear anything from your talk. They go just dey come talk. You understand? See wetin pastor now dey talk. It's your calling now. Just kukuma work for, how they dey call am, INEC. I no know how una dey call una own for Ghana, whether na electoral commission. Just work there since you don forget your calling. So in an election, you say na Buhari go lose, Buhari win. Now you don dey say na Nana Akufo-Addo Mahama. So I wan keep this video because it's high time we tell them to stop this nonsense in Africa. We dey fear, we dey fear, we dey fear, we still dey go. That place we fire this guy, he say, my guy dey one place. The God wey we dey serve, he never fit kill devil wey cause all the problem. Na call you wey wan correct things, na God wan kill. Oviroro. God is a forgiving God. No let anybody use God take threaten you, say go kill you. Say thou shalt not talk to man of God like that. My guy, read your Bible. All the Samson, Akolobira, even Jesus Christ, Iwekwere, till now, they still dey alive. You understand what I'm saying now? No let anybody threaten you for anywhere. God don't kill. God is a merciful God. And the nine men that they use the God name till they do rubbish and they bring disgrace to Christianity. The way Muslim quiet, if we Christian quiet like that, is they say God send you guys to win souls, not to go talk about election and plane wey wan crash. Na so some talk say corona go end 20 something of March, come reach now, corona even increase, corona rise, kill bread. You know bread wey they put for water. You guys are disgracing Christianity. And if una dey talk, una go talk like say una even sit down with God for fast food, dey chop, then God come dey talk. Una dey disgrace Christianity. Now, I'll keep this video. If Mahama no win, hey, Egba Toromero, Oya no guri o. I go bring her come. Come here. Go straight to that news, no time. Child abuse dey in different way. If you dey send pikin wey never reach to hawk message, na child abuse. If you dey do some kind thing give pikin and the pikin never mature reach, na child abuse. But this one wey I even see say, this one no be even child abuse, na child destroy. That is destroy of the child, child destroyification. I see this thing, I was so amazed. One man go marry small pikin. The pikin say, I'm not sure say e don reach 12 or 11. Go marry am from Delta State, transport am come Edo State. And the pikin, na the pikin go dey step down. He, oh, na even totori the onene get. The onene never even get, e never even get seed. Na nip, na e don get nip. Ogene. Akpana rerio. He come even dey carry the girl dey go bar, dey use am dey stroll, say na him wife be this, say na him papa and mama give am. I watch this video, I shed tears because a lot of young girls dey still dey pass through these things for Africa. Later, una go come, the white people came to slave us, and you are there slaving people. Those of you who never watch this news, Rigadelaba. Now, good morning, my good people. And Naija we dey, and for the Naija wey we dey so, nothing wey I no dey see. So I come say make I share this story wey happen for Delta State. Na Delta State na im this one happen. I say as my eye see am, no be only my eye go see am o. Abeg, I wan make all the bloggers help me share this news wey dey happen for we country. So abeg, Tunde Ednut, Insta Blog Naija, Adeola Fayehun, Saint Avenue, Gossip Me Naija, abeg, make una help me hear this story. You see this man wey dey by right so, and this other old man, I never see men wey no get shame reach them. You see this small girl, girl, stand up, stand up. You see this small girl so, wey stand so, na him this man go marry for Delta. He come dey claim now say man, say na the girl papa, na him give this small girl wey never reach 12 years old, give am marry. He carry the girl all the way from Delta State, come Edo, come Ekpoma, dey proud say, man, na him wife. Na we take hold them o. Like this, like this now, as I finish this video, na area command, na police station, na we dey carry them dey go. Make police end the matter. As una see, this country wey we dey so, no, na different, different story. Na im we dey see. So I say abeg, make una help me make this video go viral. No, this one na rape o, na rape case be this. I no know as I take talk am. Small girl sit down. So na the man face be this. Make I video am well well. How una see this man? See am, see am, see this old man for this kind small girl. Girl wey reach to be their grandchild. Abeg, this one, dem do this one o. Dem do this one o. Tunde Ednut, Insta Blog Naija. Abeg, abeg, una help me. Thank you. You no see am? See the way they dress like who dey work for slaughter. Him make who get one step down. If na you born this pikin. So I please, this video, abeg. I never know whether dem fit catch them, whether dem fit arrest them. Make dem rescue this girl from this beast. Make dem carry these girls dey go school. This girl go school. A lot of young girls dey pass through this thing. Dem never reach to marry. Una go just force una children give man. Say because you don too know. You don too know. Agadarena, Onori o. Una no know say some people get pipeline. Pipeline around here, both Chevron, Shell, and everything go drill oil fast that place o. No, no, una go carry una children. Most of this mama, I know say everybody dey hear pidgin. Na let me dey raise. No, una dey talk to. Any small thing, una because of say somebody just dey dash una 2,000, 1,000, una go come dey send una pikin dey go there because you know say na the pikin you dey like. You come dey deceive your pikin dey go there. All this mama and the papa, stop it. If your life don bend, no be your pikin go come straight am. We need to straight some kind things for Africa. Your pikin no be your retirement plan. Everybody carry life come. Ova kporen bere, no use your pikin life dey say na be your retire. You come born everywhere full. You go dey say at all at all. One go must speak. So that that one pick, that one come. Everybody carry their life come. If your life you misuse am, no use your children own. And the thing now dey continue, dey continue, dey continue. If we no stop am now, history still dey go. Our children is also our, your own is to educate your pikin, do everything for am, e go e own. If you remember you, na so e be now. E be like say na we dey live like white people. Una just dey use una girl pikin take dey go marry anyhow. See this small girl now. We dey hold am, and all these men dem wey dey drink agbakara so, e dey close corona. Aso Rock right no be here. Oh, go straight around news no time. Nigeria governors, most of una, una no dey turn this country to entertainment. That is, una no dey turn una state to entertainment. If una just do one small thing, na so una go pay social media, pay people to show am say we are doing, the governor is working. Many governor for Nigeria, na so una be. Out of 100 road, if una do one, una come post am full everywhere for social media. Oh, the governor is working. The entire governor, I no know who dey give their name o, they get people dey give the title. The entire governor, the everything. They come even dey praise una like say na una money, una take do the road. There are some things that we need to stop for Africa, especially all these youths dem. Any small thing una say, "You see try na, this person do." Nobody try, nobody even get money to do anything. I'm reading this news because of Ebonyi State. I see where they share flyover everywhere. Say the flyover get light, everything. Put the flyover, mumu, make they see Ebonyi State flyover. For night, flyover get light, but the people of Ebonyi no get light. They all use generator, take on light for street. That means the road, e come be like say we suppose to even be road, we the citizen of Nigeria. They say they do this thing for Lagos. We suppose to be road than to even be citizen, because road now dey get light, they go on generator for road, road go fine, but our house no fine. We are living a dubious life, and the thing now, everybody don dey continue to dey do am. Lagos don do, now Ebonyi State sef still dey do. Street light for flyover, you shoot that place, put everything. Everybody now don dey say, "Hey, Ebonyi is good." Hey, put the governor, you. Ebonyi good now, I wan show you one road. Whether maybe in that state, na that road dey our state. I wan show you the road. Those of you never watch am, Rigadelaba. Atua to Ezeagu village leaves one wondering why they are cut off from the rest of the world, despite being blessed with, among other things, a massive arable land that favors the cultivation of cash and food crops, as well as notable individuals. So we dey beg for government. We need help. Let them help us to do our work. Tell na Fulani make leave our community to go. Abeg. I have got my car submerged at the middle of the road. Road submerged at the middle of the road, as if I'm driving through the ocean. Behind me is Afo Isa Market, and this is where the villagers sells their farm produce on every 4 days. And from every evidence on ground, you can notice how dilapidated and a sorry state the market is. The roads leading to the three communities that made up the village are impassable. Residents of this area say they can only boast of being a beautiful bride during election because of their voting strength. Produce senators, produce House of Assembly members, but the problem is that we had bad representation because there are no social amenities here. We need hospital, we need water and electricity. Women who want to give a birth travel about 15 miles or kilometers to give a birth. So we want the governor to come to our aid. Since wey they start this government, no be this one o, from beginning, na only Ezeagu here from Ezekona wey no get road. But during the time of election, they go find us come. When NTA News crew had a chat with a Catholic priest, Arinze Chukwu Nkanebe, whose pastoral work in the village has gone beyond preaching the gospel alone, as he oftentimes converts his car into an ambulance to save life, emotion flowed. I have lost three persons in my car in my effort to take them to Abakaliki, 2 hours plus journey. I lost a pregnant woman who has a complication in labor. I lost a child of about 4 months. However, no one can outrightly rule out the positive impacts of some individuals, but the villagers are clamoring for basic interventions that will boost their socio-economic well-being. In Abakaliki, Chika Okore, NTA News. A lot of things are still in mess. But una just pay all these bloggers to koko post una something, una come dey happy, "Hey, this governor dey try." No governor is trying in this country. If at all na things, I no even praise any governor because the money no be their own. If dem talk na wetin dem dey do with our money, una our car get. If dem talk na wetin people don do for Dubai, wetin people don with our money o, governors dem o. The major problem wey we dey face for our country, for our state, is your governor, is your senator, is your local government chairman, but you dey there dey praise them. Innocent Buhari, because say dey do face like akamu. Una come carry am, hey, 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 hey. We no know our right. Somebody suppose do road. Some of the roads sef na even federal road. Somebody suppose do road. Una just dey there. Na him job to do things. Una start to praise. That is the problem we are having in this continent. Any small thing, we don dey swallow. Shey we dey try. Their ear, dem get level. Una just dey there dey clear road, clear road. Dem don make us understand say if you no loyal, you cannot enjoy for this life. Continue loyal. I know say some of una dey wait till I come beg una money. Hey, Igbatromero. I plan mock news first before I start. So those of una wey dey wait say, "Ah, the day wey I go catch this boy for my company, say dey find work." I no dey find work. Na work dey find me now. Work e find me, man. Woman, you understand what I mean now? So Nigeria youth, wake up. Embrace yourself with work. Go invest your life for your own self. You go see wetin you go achieve. Stop praising people wey no dey do anything. This one na wetin Ebonyi. This one na wetin still dey inside. Courage na the number still do the road. Ikoje Yoja dey there dey praise praise. Go straight around that news no time. Our pastor for winners, the overall Shemu, David Oyedepo. The man don call out. He say tithing is very important. He say if you no tithe, curse go dey for your financial, this thing, that is for your money. He go well, okay, make do you go well. Say your money no go grow well. He say you need to tithe. so that God can increase you. Because tithing is wetin dey the Bible. E post am for inside Twitter. I no even know who dey open account for them, whether na you even tweet am or na somebody o. Na im Nigeria explode. So why dem go talk like that? Tithe, like, some people say, ah, e tithe is something. I watch this thing, eh. I say, whether you like me o, you no like me o, we go still dey live the life dey go. Even Jesus Christ, no be everybody like am. You understand what I mean now? And no be everybody be still Christian. They still dey live life. No be everybody be still Igbe. They still dey live life. But me, I be Christian. But I don't worship pastors. I worship Jesus Christ. Na true God. I watch this thing, a lot of people dey talk online, dey talk online. I say, okay, let me bring you people. I don do research about this tithing. If you want to pay, pay. But God cannot bless you because of tithe. E no dey anywhere. For Bible say if you no pay tithe, God cannot bless. Say God no go ever bless you. Where e dey, I put am to all the pastors, bring am come. Say God talk say God only send all these pastors to win souls to the kingdom of God, for people to love their neighbor as their self. Jesus Christ come preach, he no talk about tithe, say you must pay tithe. Even Jesus no tithe. Disciple, I tithe. So my brother and sister, if you want to pay, pay. If you don't want to pay, stay. And I get video for people wey still dey drag about tithe. Those of you who never know. Oh yeah, Rigadelaba. Jesus commands tithing in Matthew. So some people look at that passage and say, look, Jesus commands tithing. But we have to be careful there. Jesus also commands forgiving your brother before you offer a sacrifice at the altar in Matthew chapter 5. Jesus spoke to his contemporaries. Jesus lived himself under the Mosaic law because that covenant was in force until after his ministry, death, and resurrection. So Jesus commending tithing when he's speaking to the Pharisees is no indication that it's still in force today. We always have to think when we read a passage in Scripture, where is this in the Bible? So what does the New Testament emphasize? It emphasizes 2 Corinthians 8 and 9, sacrificial, generous giving. For most of us, that's 10% at least or more. However, I still am hesitant to give any particular percent. Sacrificial, generous giving. I would say for virtually everyone, if you're 1 or 2%, that's not sacrificial, generous giving. Women are tithing. They say na old something or new something. But one thing wey I take for inside this video wey I show now is giving. Blessed is the hand that giveth, that the one that take. Chop, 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 chop. You understand? Read your Bible and understand. There's nothing spiritual there. Hello. There's nothing, say you read Bible that you go understand that in a spiritual way. That means whenever they carry Bible, whenever they go Bible school, and move, you all know the spirit go just dey come your head. Read your Bible and understand. If you want to pay, pay. All the ones wey Nigeria don pay, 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 we the Christianity, the Christian people, na we even see suffer pass. No make dem use your money take dey do riches. I dey read this news dey give una. If you like, complain o. Dem use your money take dey say, oh, as you dey pay reach, where you devil go? So Dangote wey no dey pay now, cause okay, money na cost. You understand now? All the Facebook where you take dey browse, say dey do your church, wey dem no dey pay tithe, so their money na like this. Oh yeah, na when you give to the poor, God go happy. When you visit the sick, give them something, God go happy. You go to prison, those are the basic something. You get two trouser, you dash one out, those are the something wey God need. Whether God no get time for money, say you go curse your money. That God now your day now dey look people. Who never pay tithe today? Who no? My friend, use your brain. As we serve God reach with the biggest pastor reach for this Nigeria, look at our country. Till tomorrow, Boko Haram still dey kill Christianity. Nothing also happen to them with all these big big pastor. But if e reach to threaten us about our money, dem call out with their stone cold. Dem call out. Mo go straight, man, go talk. The spirit is in me. Cool down, cool down, parara. Mo go straight to other news. If you come from Edo State for Nigeria, this news na for you. Because I see say some of una don hijack say na Obaseki be our governor. Some don say na Ize-Iyamu. I watch one guy with the ambition wey the guy get. I say no, this is the right person for Edo. The way you fit see the guy, him vision for Edo, but so, none of una dey really talk about the guy. Na me, I be number one vote. Okay, I fit vote for Edo. I go fit vote that. Na me be number one voter. I watch the guy. If you see the guy agbada wey sew, the way e take call out with the matrix shade, I say no. If this guy enter, Edo go turn London. Edo will turn London. Those of you never watch the governor wey I believe for Edo. Oh yeah, Regadela ba. Minimum wage, not be less than 80,000 naira. Promises by the consensus candidate of the Social Democratic Party, Samson Ndele Gbagbo, ahead of the forthcoming Edo State governorship election that sent his supporters into jubilation. Samson Ndele Gbagbo said he decided to join the governorship race in his quest to alleviate the plight of citizens in the state. He said with his wealth of experience from his stay in Europe, especially in Germany, he will ensure rapid infrastructural development of Edo State if elected. He lamented the neglect of the youth and women in the state by previous government and promised creation of jobs with good remuneration, which he believes will eradicate crime and illegal migration easily. The European community have taught me how to take care of that. And all our women will not be running away from home. I believe this is the time for we to put an end to that. All the youth, congratulations. There will be no youth that will be left in the street. There's what we call a job center in Germany. You don't need to go and look for a job by yourself. The government will look for a job for you. Because through that job, we generate our revenue and taxation. All these things are going to put in place and through SDP. Supporters and party faithfuls in large numbers described the Edo State SDP governorship candidate as God sent. They appealed to the people to vote for him to ensure Edo State is taken to a higher height. This is SDP party, is a party of no godfatherism. And secondly, Honorable Dagbagbo have been trying for people in Edo State, for the widows, for the orphanage homes, and for the students in the school. He have been supplying books for them freely. So please, I want to beg everybody that Honorable Dagbagbo is a go. They want to empower the women. Women have been left behind for many, many years. He said every child from 0 to 18 years will be paid some certain amount. I should feel that we should embrace this our Honorable Idele Gbagbo. He has come as a Messiah to Edo State. Omena! Bro, who be your motivational speaker? You need to change am. I know why. This country people get my sha. Okay, I don't laugh. Oh. Hey, people, all the motivational speaker, eh? If una enter heaven, some of una, na me know. Even some pastor don turn motivational speaker. Tomorrow you will buy like this, hebe, hebe, hebe. Tomorrow you go dey say, ah, why? Wetin dey happen? I see kids. No, na be the problem of this country. No, na dey make a lot of people dey use their money wey dem suppose to take invest for their life, take dey do things. Now, na see wetin una dey do our brother. Eh? Even the chair wey you sit down, eh? Ah, na new one. I Roro. I like your heart, but I wish you luck. Make I not talk more. Ah, Oshana, you get heart o. True, say you come from Germany, you have it. Make I catch any motivational speaker first. I sure say na Madiba, Madiba. Na you dey do the, put Madiba picture. This comedian, na you dey do this thing, Honourable Madiba. Na you dey advise people wrongly for that Benin. I dey come for you. We'll go straight on that news, no time. Yeah, my people, how una dey? If you are a model, all those people wey dey waka like this, like people wey dey swear for, you understand? When they waka, dey wear people clothes, they come dey smile. You know say even if you even get spiritual problem or your mama die sef, you dey do that work, you still dey smile like this. All those model. If you are in my group here, if you dey mock news, this wetin I wan talk so is for you. If you are a model, you are good, you get nice teeth, nice face. Even if you no get nice face, but you dey speak well. Even if you get nice face, dey speak well, this one na for you. Even if you don born, but you still like that job, but because say you don born, you no fit dey do am, this thing wey I wan read so is for you. And even though you dey work, and you wan still dey do your modeling work, this news is for you. Haters don dey do online modeling. If you are a model, you are good in speaking, like things, you fit advertise something for company, this one na your opportunity. The haters is doing it. This one na free o. You join them online, you do 1 minute video, 1 minute. If they like wetin you do, if they select you, the first winner, which is the person wey win, wey take first, go get 500K. The second person, 300. The third, 200. The fourth person, because of say we dey sorry for you, we no go give you anything. You understand what I mean now? Because you cannot count everything. You go say, what about fourth? They swear for you with fourth. Even the third, I no want make they give them something, but because me, I mean, you understand now? So you go register with them online, do 1 minute video for the audition. Wetin they want, if they like you, they'll just send you email. And when they don take you, from there you go dey help them dey sell product, dey give company. And if that company wey you dey sell product for, wey you dey model for, wey you dey do things for, you fit dey get chance to win 10 million, 5 million, depend on how you take smart. You understand what I mean now? No be every time you go just dey use your data take dey watch me, take dey watch P Square, take dey watch other people. You can use am take make money online. Online, eh, money dey online. If I tell you how much I dey make online, eh, you go even run. So now join those of una wey no know about this whole thing. Oh yeah, we got it, Abba. Hi there, my name is George Peace and I'll be speaking to you today about an awesome opportunity I wouldn't want you to miss out on. Are you a model, an aspiring model, or you're just pretty enough like me to promote change, advertise products and get paid 10 million naira? Then this opportunity is for you. Join the Hectors today with the most rewarding, consistent online modeling platform in Africa. And it just gets better. The model with the third highest votes gets 150,000 naira. The model with the second highest votes gets 300,000 naira. And the model with the first highest votes gets 500,000 naira just in 1 month. What are you waiting for? Click on the link below and join. You'll be on your merry way to a good life. Women, so if you like, if you fat, if you short, oya, you fit slim like candle, all those things there, you go fit do am. Whether you be boy, you be girl, you be woman, no man, boy, girl, you understand? I come say man now, because you see all the Mr. Ibu come dey come outside, I beg you, stay your day. You understand what I mean now? So join them. Na their website be this. So if you dey use Android phone, the Google Play Store, you fit download the app for your phone, you register, you follow the do things. But if you dey use all those iPhone like us, we the iPhoneans, we no get. Just go their website, you put this thing, www. Because I no know wetin dey write there. Let me dey tell you so that you, na you dey see am. So do am, mo make money. No time to waste time. the thing now. Join o, 'cause no be every time you go call, no even call my inbox, come dey say, "Parana, how I wan take join?" I don show you how you go take join, because some of una get spiritual problem for here. Una no dey hear well. Somebody must explain, and I don dey explain, so you dey even dey watch me, so you go still ask question. Go straight to other news, no time. Wey I dey talk na say the country na akpobuko. This country Nigeria is going to the back. Una dey feel say na lie. I no know say for the past how many months now, soldier dey dodge comot for the army. Soldier dey dodge comot for Nigeria army. Many don comot. They say Nigeria soldier now do not pass 16. Oh, wey people dey join Boko Haram, people dey comot from Nigeria army. This is a disgrace. I watch this thing now, I know say Nigeria, we are not going anywhere, because everywhere problem dey. You say you wan join army o, problem dey. You wan join navy o, problem dey. You wan join police o, that one no. That one na even spiritual. I sure say that one, police na marine spirit. Only dem na give theirself problem, no be even government give them. Even government wan remove the problem, police go like take the problem go. See, bribe na woman, you understand what I mean now? Now people don dey dodge comot for Nigeria army. Fear, fear, fear. Some don go join Yahoo. Some don go join kidnappers. Nigeria army o. They say they even like that side pass because they wan kill them. They no go take care of them. Their oga just dey maltreat them. Boko Haram just dey kill them. Nobody dey talk now. People don dey dodge comot. Very soon now, you go see say we go dey go hire army like the way they dey sign footballers. We dey go sign army come from Senegal. We go sign army come from Togo. Because now we don dey wise. Nobody want to die. We want people no go. And Nigeria army is discharging. House of Rep now say make dem do investigation why dem dey discharge. Those of you never watch the video. Regardez là-bas. Need to investigate the purported voluntary resignation of over 365 soldiers from the Nigerian Army. The House notes that the Nigerian Army, which was founded in 1960, is the largest component of the Nigerian Armed Forces with a staff strength of about 200,000 soldiers, with the responsibilities of taking charge of land, warfare operations, as well as protect and defend the territorial integrity of our nation. Further note that on the 22nd of June 2020, a lance corporal in the Nigerian Army named Martin Edakpen made an online video wherein he condemned the lackadaisical attitude of the Chief of Army Staff towards the attacks and killings of innocent Nigerians and soldiers, as well as the untold hardship soldiers face while conducting combat operations. Aware that on several occasions, the Nigerian soldiers have disobeyed orders from superior officers in protest of poor welfare arrangements and alleged embezzlement of allowances due them by their superiors. There have been cases of mutiny resulting in sporadic shooting and attempt looting of senior officers. Further aware that recently, Major General Olusegun Adeniyi, commander of Operation Lafiya Dole, Nigeria's counter-terrorism headquarters, was removed for complaining about inferior military wares and poor equipment of troops while briefing the Chief of Army Staff from combat zone after successfully repelling an attack from Boko Haram insurgents. Concerned that not too long ago, the General Officer commanding 7th Division of the Nigerian Army in Maimalari, Maiduguri, Major General Victor Ezeogo, escaped being lynched by rampaging soldiers for leaving them with neither food nor water while fighting in the northeastern part of the country for 2 days. Further concerned that on the 3rd of July 2020, via a reference number NACOS 001, 366 soldiers, which is a battalion serving in the northeast and other theaters of operation, wrote to the Chief of Army Staff asking for voluntary retirement from the post and citing loss of interest as reason for their retirement. Women, this country, everybody dey show, "I don't care, I don't care." For country to get light, "I don't care, no light." Now, the country now, very soon, e no get army. First country in the world not to get army, e go be Nigeria. First country in the world not to get Light, Nigeria. First country in the world now not to get army, Nigeria. Very soon, Nigeria go be first country not to get citizen. E go just be only politician, una just dey there with animal. Una just dey scam una sef, dey kill una sef. E go soon turn like that. Since una no get pity for corruption, una don sotey corruption enter army, enter navy, enter even, I even sure say the demon wey dey this country, una don dupe them, because yesterday I see one demon dey cry, "Who send me? Who send me come this country?" Wetin dey do us now? Navy, navy. If you go America, they don play with their marine. Other country wey I don go, I no dey see their army, but you go see Nigeria army, dem dey roadblock like people wey dey swear for, dem light kokoro light, pack plenty plenty sand for inside sack. I no know whether dem wan act war film o, na there dem go dey sleep. And those people so, if na turn, how much dem dey pay them? 50 something thousand, 30 something thousand, 60 something thousand. People wey wan die for their country. What kind of country is this? Army, dem don complain tire, nobody is doing anything. Put the Buhari well well. Over kí army edina. You cannot. This country is going back. You dey there. Vunu somewhere. Wa wa. Man, I don't know wetin I wan just talk, but you understand wetin I dey talk. This country, we are not going anywhere. Una just dey call millions, billions, billions, millions, billions, millions, billions. And only one, this country una get heart for thief o. I wan chook you. Una can thief. Only one person can go thief $100 billion. You go still dey okay. You go still come sit down here, you still dey talk say, "Oh boy, this country no balance o." Guy, how una take dey do am? Una no dey fear? Una no dey even dey fear God? I no even sure say Nigeria politician fit go hellfire, because if una go, before devil go waka turn round, I'm okay, hellfire na share. What kind of country is this? You cannot take care of your citizen, people wey dey work for government. You cannot take, even we citizens no na wan come take care of. Now, no light. First country not to get light. First country now not to get army. Army now don dey dodge comot. Then we go straight to other news, no time. I don say am say this country can never balance. This country can never balance. I don stay a lot of Africa country wey dem no even get money reach us. You no go see kidnapping, say dem dey kidnap somebody. This country, una start am with white. From white, una come see white no even get money. Una come start am now with albino. Una come see albino, some of them dey kidnap them, some no dey know road, so they no even dey fit dey press phone. Una come change am, una come dey kidnap we, we come dey kidnap ourselves. Now we dey think say this thing now go finish, the thing now dey high more more. Kidnapping now, I no sure say e go fit stop o. E don come to stay. E don even come to stay. Na so dem take kidnap somebody spiritual husband. Dem come even dey call to bail the person. Kidnapping cannot stay. I watch this video, this video, I shed tears. Kidnap innocent young man for Rivers State. Tie am after everything. Una tie am make e die there. Guy come rotty, come turn skeleton gboma. Tumana TJ. I watch this thing, I dey cry for this country. And some people dey there, una dey the House of Assembly, una dey, "Your Honor, we are grateful to all protocol observed." And your country is going. You are there speaking English up and down. I watch this thing, this thing touch me. Those of them never watch am. Regardez là-bas. Eleme Farm Road and other deserted areas like this in rural communities have become the preferred hideout for kidnappers. These places are both remote and difficult to access. Here, 38-year-old Ereba Dinabari was held captive for 5 days before he was tied to this tree and left to die. He was brought to this location in May 2020 from Woji community in Port Harcourt, where he was kidnapped. One of the suspects, a 25-year-old, narrates why the gang resorted to killing the victim despite receiving 1 million naira ransom. As we go carry the man, the keep for inside bush. Na me dey bring food for them. He bring two of him boys wey dey take care of the work. Na misunderstanding between Oga Isaac and him boys wey dey take care of the work here. Na im make dem kill the man, because him boys think say him bin wan set them up, say him don collect money, him no wan give them. Maybe him wan use government set them up, so dem need to kill the man run comot for the bush. The two suspects in custody were arrested by the police anti-kidnapping unit as they tried to respray the victim's vehicle. The arrest will bring some respite to residents of Elelenwo, Peter Odili and Woji communities. The matter was reported to the anti-kidnapping unit of the command, and they immediately swung into action and, you know, spread their dragnets. In the course of the investigation, one of the suspects was arrested. His confession led to the arrest of another suspect. Now, the further confessions took the men led by their commander, anti-kidnapping unit, to this forest. It is a great loss to us as a family. He was a very promising young man who has been struggling to forge ahead in life, only to come to this situation. You know the pain the guy take for that bush before he come die. Guy, e be like say we no fit stop this kidnapping for this country. This country dey go more more. And the reason why kidnapping no fit stop, even some of the police, una dey work with the kidnappers because of no money, no food. This country is going. And we dey there, dey say, "Ah, e go better." Now, a lot of people now to come back to this country. People no go kidnap them. Any small thing, una don kidnap. This country cannot just dey good at all. And this kidnapper, if una kidnap, must you kill? Una just kill innocent person because just tie the person, yeah, after the sorting, they allow the person. Una, na one now wey dey happen now for Benin. After person now don pay 16 million, una know wetin dey cause it? Una still hold the person kpakparakpa. Una no wan still leave am. This country dey hard all of us. You see, una still dey kidnap the big big politician. We for dey even dey support una. Una go lead the big politician. We wey dey do our own personal, una go dey kill. Una still dey fear die, abi? Go straight to that news, no time. Some things come dey be like say e don dey turn permanent for Nigeria now. One man, he and him wife get misunderstanding, na him pursue the woman. He boot the woman comot for the house, who kick Ajina, Ajina fly. As the woman go, he come forget the pikin for inside the house. We no know say the man don dey hide the pikin. One night, the pikin dey sleep. Before he look, the papa dey do, "Hello, hello, baby." Pikin say, "I'm your daughter." He say, "Forget that thing. Forget that thing. Oi, yourself, I mean, oi." Woman come one step down him every time. If you just go come, if you don drink cross corinne, oya dagba karateje, don drink root, na the pikin come take dey gym. Ọmọ na come go gym, ori dobe, ori dobe, tell na come go gym to train all him muscle. Even the woman don come, you see, dey use the pikin dey gym. So take all that guy 16 years old daughter, Oduro Mlefu. From there, na I give the girl money, make go do abortion. The 16 years old, you see, I got to the cash person o. Go give the 16 years old, say make go do abortion. Na where the girl go, he confused, wetin dey cry. Na there people tell, what dey happen? No, oh, also they do level. Ah, your papa do level. He say yes. Those of you never watch out. Regarding Lama. Is a petty kola nut vendor at Bayantation Market in Damaturu. He divorced his wife 6 years ago, hoping to get remarried. Since 2015, Umar Megoro has allegedly been abusing his daughter. He was said to have stopped, but for a while, later picked up from where he left off. The illicit act has resulted in a 4-month pregnancy. The Yobe State Police recently arrested the alleged perpetrator. The issue was brought to the police notice when the girl was given money by her father to go and abort a 6-month-old pregnancy. In the process, the girl went to the central hospital, and at that very particular moment, she was confused to where to go and seek for the abortion. Now she sat down on a branch of a tree, on a shadow of a tree, and start crying. From there, she drew the attention of the community, where the community members come and get her. Say, "Ah, what happened?" She said, "Ah, this what happened with me. I'm pregnant, and I was given money by my father to come and abort the pregnancy." From there, the community took the matter to the police, where we come and intervene. We took her to the police station and recorded all what is necessary about the case. And now we went forward to arrest her father. Activists in Yobe State want the court to ensure justice is served in cases of rape. I'm advocating for a capital punishment for him because it will serve as a lesson to him, and it will also serve as a lesson to other people, other perpetrators that are doing it in silence, because when this man is punished, other people will also voice out such kind of menace in their nearby community. In a related development, the police also arrested this man who was allegedly abusing this little boy in an undisclosed location. Michael Oshoma, TVC News, Damaturu. A lot of papa na, una don dey use una pikin, una children now, na una take dey gym. Please stop that thing. 16 years, who know now when e take dey start to dey wear am, dey come before 16? You understand? Make una stop this thing. A lot, dem dey bring una name dey come, just that I no dey read breaking news. Bring video, everything. Make una stop this thing. Now the thing don dey turn habit. Una own pikin, una come dey wear again. Una wear here, una wear the woman, una come wear the baby pikin. Even I sure say if that una pikin still born sef, you go still wear am because the thing don master una. To go spin for outside now dey hard una. To spin for outside is very simple. Listen to this simple trick wey I wan give una, those of una wey dey dagger una children. When you see woman, woman dey like praises. You understand? And always calculate them when they dey good mood. If you like, if you be cripple, that woman go gree for you. Always calculate woman wey dey dey good mood. No be all this one dem say woman like money, no. No, every woman like money, but e get the way you go take approach them. You understand? They go just laugh. Carry a Christmas goat. You understand? From there, you start to dey say, "Hello, I fit see you?" I just dey, you understand? I just dey give una. Before you look, you don wear free. Sometimes say na go come dey check up on you. "Hello, are you there? Can you come over?" Then you go just warm up. You understand what I mean now? There are a lot of women, married women, wey dey need people to, you understand? I say married women, like widows. Now I wan talk before una go dey say me now dey do my, other widows wey dey just talk to them. I can hear women wan say make you talk to them, dem go understand say you like them. Na make for our area, na one guy wey ugly na teach me this thing o. Because ugly people get fine girls, eh? I no just understand wetin dem dey do. Before I go meet one ugly person say, "I use Abraham take beg you." Before I go, "Abraham blessings are mine, I beg you." Wetin una dey tell girls? He say dem dey follow dem dey talk tey, dem dey follow dem dey play. You understand? You see say the ugly boy for your area, most of them dey get babe, their babe can fine. You understand what I mean now? Because they get time to spend. Girls dey want people wey go spend time with them. Go straight around news, no time. Yeah, my people, una don know who dey run am. If also go run me oyin. I know some of una don dey spy me, say, "Brother, you dey vex o, how many material?" Even me sef confused. I see the design. I'm confused. I'm confused. Oh God, Posoko, you go kill me with native o. Na you make dem increase my house rent this year. You don start again o. 'Cause next year, I no wan make dem increase my house rent o. So if you like wetin I wear, Mumu, put my big picture there, make dem see am. Flash am for them. Me you model, me model. So na Posoko dey run am. So if you like wetin I wear, call am. Na im number be this. Every time I dey make sure say I dey okay for mock news. No, dey cocky. Oh, we'll go straight on that news, no time. So my people, na here I go take stop. Thanks those of una wey don subscribe and you wey never do. With Mona. Nice one. If we dey do like this, we no go dey get quarrel. Ah, you understand what I mean now? So I'll see you on next week. My name is Remy Piri Parapata Yambada Yambada Pukina Pukina Ipubu, aka Parara One of Africa. See you. Parara one talk truth o. Pop news one talk sense o. Parara one go mad again o. Hey, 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 hey. Parara dey talk bitter truth. Bitter truth to pain the better people. Mock news tell the people truth.